Аҿкы ачымазарақәа рыҽдырӷәӷәоит аӡын. Ари аамҭазы ахәышәтәырҭақәа рахь инеиуа рхыԥхьаӡара рацәоуп. Аҳақьымцәа ражәақәа рыла, ахьҭа злалаз дарбанзаалак хымԥада аполиклиникахь днеироуп. Избан акәзар, уи аамҭак азы ихигаргьы, авирус ицәа иалаҽны иаанхар алшоит. Ари аамҭазы зиммунитет иаҳа иуашәшәыроу ахәыҷқәа реиҳараҩык ахьнарго ареспубликатә хәыҷтәы хәышәтәырҭахь ауп. Аҳақьым хада Игор Џьапуа иаҳзеиҭеиҳәеит аҵыхәтәантәи амшқәа ирылагӡаны арахь иаарго ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара ишацлаз. Ахәыҷтәы хәышәтәырҭа ҭәуп ачымазцәа рыла, аха Игор Џьапуа иажәақәа рыла урҭ рхыԥхьаӡараҿы ирацәам агрипп зыхьуа. Есышықәсатәи иҟоу авирус агрипп егьацламкәа, егьагхамкәа, есышықәса ишыҟоу еиԥш, уажәы епидемиа ҳәа изышьҭоу макьана иҟаӡам. Мышкы 80, 90 рҟынӡа ахәыҷқәа адҵаалоит, урҭ рҟынтәи, процентла уҳәозар, 70, 80% рҟынӡа ОРВИ грипп ҳәа изышьҭоу зыхьуа роуп. Значит, смотрите, вы тамифлю допьёте, где-то к четвергу, к пятнице мне покажете, потому что будет 9 дней выходных. Хорошо? Агрипп чымазара зыхьны иҟоу рхыԥхьаӡара рацәоуп ареспубликатә хәышәтәырҭаҿгьы. Араҟа иахьа ишьҭоуп 50-ҩык инареиҳаны ауааԥсыра. Ашора сыман семҳәо, ԥшьымш аҵуеит сааижьҭеи. Аҩнгьы хәымш лечение ҟасҵон. Уажә хәыҷык сеиӷьшәа соуп. Шора тәахьоума? Имтәаӡац, ишьҭыҵуеит итәоит, ишьҭыҵуеит итәоит. Ас ачымазцәа рхыԥхьаӡара иахьазҳауа макьаназы ашәарҭара ацым. Уи иаанагома аепидемиатә ҟазшьа амоуп ҳәа азырыԥхьаӡоит аспециалистцәа. Дара ражәақәа рыла, ари есышықәсатәи цәырҵроуп. Ари ашықәсан, егьырҭ ашықәсқәа реиԥш, иахьатәи аамҭала азыҳәа ачымазцәа даара ирацәоуп, еимҳәо, еимсо шора хало. Аха зегьы шьҭаҳҵаӡом. Ҳара абольницаҟны, ахәышәтәырҭаҟны иаанҳажьуа, ачымазцәа абронхит змоу, ма агәаҵәахь захьӡу змоу роуп. Егьырҭ ус иҳадаҳкылоит, ҳрыхәаԥшуеит, ахәшәқәа иҭаху рзы анаҳҵон. Грипп даара злеишәа цәгьоу чымазароуп. Иахьнанаго ауаа уздырӡом, избанзар, макьана асынтәала ҳара иҳаздырӡом иарбан гриппу иҳамоу. Аха анцәа иҟынтә гонконгский грипп ҳәа изыхьӡу, ус анализ ҟаҳамҵац, аха иеиԥшӡам анцәа иҟынтә. Аха иахаҭа агриппгьы чмазара бааԥсуп, убри аҟынтә, ашора халама, шәхы шәыхьуама, аимҳәара шәалагама, аҳақьым иахь шәнеир иаҳа ишәзеиӷьуп. Ачымазара аҽацәыхьчаразы аҳақьымцәа абжьгарақәа ҟарҵоит, аҭаацәа рхала ахәыҷқәа рыхәшәтәра рҽазырымкырц. Агрипп чымазара раԥхьатәи аҟазшьақәа анаацәырҵ, иаразнак аҳақьым иахь идҵаалатәуп. Иара убасгьы лассы-лассы аҳауа цқьахь адәылҵра аҭахуп. Мамзар зыӡбахә ҳамоу авирус ахҟьаԥҟьа ӷәӷәа аанныжьыр алшоит. Сариа Смырԥҳа, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.